astaghfirullah minal khataaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan makbula ning ngaji telu maceme ngantuk lan lamun akeh ngomongi kudu ditohi lan ngati-ngati supaya faham lan bisa ngerti supaya faham lan bisa ngerti astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan makbula yen wis do ngerti kudu nglakoni ilmu kang mancep nang jero ati dadi manfaat wujud ilmune bejo dunyane lan akhirate bejo dunyane lan akhirate astaghfirullah ilman ilmu kang mancep hati manfaat wujud ilmuni bejo dunyani dan akhirati bejo dunyani dan akhirati astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan makbula mugi pangeran naktirno kita netapi Islam dadi agama sampai akhire metune nyawa mlebu swarga tanpa sengsara mlebu swarga tanpa sengsara amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi habli min ladunka ilman laduniyan wa asraran rabbaniyatan wa nuran samawiyan wa nadhran ilahiyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad akhrajna min haulina ila haulika wa quwwatina ila quwwatika wa min ilmina ila ilmika wa min iradatina ila iradatika wa a'udzu bika an aqula zura aw akshafu jura aw akuna bika maghrura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi ila hadratina Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ahli baiti wal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada was salihin wal ulama wal musannifin wa jami'al malaikatil muqarrabin wa khususan ila hadrati muallifi hadzal kitab wa ahli baiti wa dzurriyyatihi wa may yu'awinu ala nashri hadzal kitab lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu Masjid Besar Nurul Muttaqin ingkang dirahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dapat bertemu kembali, bersilaturahim, beriktikaf di dalam masjid yang kita banggakan ini dengan keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan semoga kita tetap senantiasa diberikan kesehatan lahir batin untuk dapat mengerjakan amaliyah-amaliyah ibadah dengan istiqomah di sisa atau dengan bertambahnya usia kita. Amin amin ya robbal alamin. Para jamaah ingkang dimuliakan kalian Allah, niki nyampe ten bab ngaos fikih, nyampe tentang syarat-syaratnya mandi dan wudhu. Niki nopo sampun nopo dereng niki syarat-syarat mandi wudhu nih pertemuan niko nih supik. Tapi mboten nopo kula bangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah, dados pertama kali kita apa yang menjadi syarat-syaratnya bagi seseorang untuk melaksanakan wudhu dan mandi. Yang pertama adalah dia Islam. Jadi orang-orang yang non muslim itu tidak disyaratkan untuk mandi dan wudhu. Sehingga kalau nggak ada rencang kelas, rencang kampus niku dugi Jerman. Namanya Lukas. Tapi sanes Lukas Podolski. Kalau Lukas Podolski pemain bola. Lukas sami yang Jerman. Suatu ketika kula nyambangi tempat ngontrake ngekose. Kebetulan waktu sholat Isya waktu itu adzan Isya, terus maghrib waktu niku kula izin untuk sholat dulu di langgar terdekat. Manten-manten piyambake menawarkan diri untuk ikut kula sholat. Padahal tiangnya nggih non muslim. Saya tirosi piyambake seneng, apa boleh saya ikut melaksanakan sholat? Ya silakan saja kula mohon. Tapi sebelum sholat ya harus wudhu. Terus nggih ikut derek kula wudhu ngoten ditiru. Wudhu ditiru terus manten-manten waktu sholat nggih derek gerakan kula sholat. Waktu niku kula kali rencang, terus kula makmuman kali rencang, cuman dia ikut-ikut. Lah, bagi dia bagaimana hukumnya? Dia tidak wajib. Aneh, rencang kula niki wau hanya mencari pengalaman. Yo rasane sembahyang model wong Islam. Jadi tidak ada hukum bagi orang non muslim dalam kaitan fikih. Atau syarat yang pertama adalah bagi orang yang ingin melaksanakan mandi dan wudu dia kudu Islam. Ini yang kedua adalah tamyiz. Apa itu tamyiz? Tamyiz itu yang dikatakan
tahu arah kanan kiri depan belakang dia tahu, ya. Dia mandi bisa sendiri, cewek bisa sendiri, ya. Itu yang dikatakan tamyiz. Nah bagi orang-orang yang tidak mampu ya berarti dereng tamyiz, seperti anak kecil itu sing cewek sing dicawi iya niku belum tamyiz namanya. Jadi yang dikatakan tamyiz adalah orang yang sekiranya sudah bisa makan sendiri, minum sendiri, dan istinja atau cebok sendiri. Yang ketiga adalah yang menjadi syaratnya mandi dan wudu adalah tidak ada penghalang sampainya atau mengalirnya air pada anggota yang dibasuh. Jadi tidak ada yang menghalangi air itu bisa meresap ke dalam kulit kita. Nah, maksudnya yang dimaksud penghalang itu apa? Yang dimaksud penghalang adalah benda-benda yang dapat mencegah sampainya air pada kulit. Contohnya apa? Contohnya cat kuku atau itek. Contohnya malih tinta. Lah singen kan ngaji. Nah, saat ini pun kak gawe kapur ndamel spidol. Nah, tintanya mantun ngonten apa malih lipstik. Ya, mantun ngonten apa malih bedak. Nah, dan berbagai alat-alat kosmetik yang lain. Entah itu maskara, entah itu blush on, ya napa malih. Kosmetik ya wong wedok ini macam-macam. Lah, itu kalau sampai terlalu tebal kemudian menghalangi meresapnya air ke dalam kulit, mboten sah wudunya. Ngonten. Lah sakniki malah ada make up yang nopo waterproof. Jadi anti air. Make up ini ku anti air, jadi digawe mulai mari subuh sampai ketemu subuh maneh sik awet. Nah, niku make up-e ngonten sakniki niku. Lah niku nggih jelas menolak air wong kekuatannya awetnya sampai koyo ngonten. Lah terus ya napa tiang-tiang yang contoh ketika jenengan kerja kan gak mungkin masuk katene kerja di perusahaan atau dados PNS nggih ASN. Nah, mantun-mantun raine kulu-kulu korep koyo gak tau adus kan bener mungkin. Pasti titik-titik ndamel lipstik cek ketok seger, titik-titik ndamel bedak cek ketok seger. Kan ngonten. Lah ketika wudu mau melaksanakan sholat lah bedak-bedak itu lipstik itu kudu diilangi sih sebelum dia membasuh wajah. Ngonten. Mboten pareng kalau kecampur kali wedak, kecampur kali lipstik mboten saged, mboten sah wudunya. Nah, ngonten. Jadi kudu dibersihkan sih. Nah, kadang kula sik sering ningali mlebu nang jeding, mlebu nang tempat wudu, lipstike pancet, bedake pancet, metu tutuk wudu. Bedak be lipstike pancet gak ilang. Lah niki mboten saged. Tidak sah wudunya orang-orang seperti ini niki. Wong wedok koyo ngenten niki. Ya. Nah, dadi kudu diilangi rumiyin. Niku. Nah. Paham niki nggih? Ya. Mantun ngoten. Yang keempat ya, tidak ada sesuatu yang dapat merubah air. Maksudnya tidak ada sesuatu yang dapat merubah air ini apa? Anggota wudu, anggota yang akan dibasuh ya, atau yang akan dimandikan, atau yang akan diwudui niki wau, yang dibasuh. Ini harus bersih dari segala sesuatu yang sekiranya bisa merubah air. Contoh, lek jenengan iku ndamel bedak beluk ya. Mantun ngonten air ketika dibasuh ke wajah, air niki kecampur kali wedak. Lah niki berarti airnya niki berubah dari yang awalnya hukumnya air mutlak, karena yang bisa mensucikan itu air mutlak. Kenapa air mutlak itu? Air yang tidak berubah sifatnya. Lah sifatnya air itu napa? Sifatnya air itu wonten 3. Napa? Rasa, warna, dan bau. Ketika orang bedaan beluk terus marungono dia membasuh wajahnya niat wudu, wah, terus ngecampur. Nah, napa bukti ngecampure? Ketika notos
awale banyune itu bening, lah kok banyune rodok keputih-putihan karena kecampur wedak. Lah niku mboten sah wudune. Enten. Kenapa? Karena air yang nempel ke wajah kita berubah sifatnya. Enten. Maka bagaimana untuk ibu-ibu sing mbak-mbak yang make up kandel niku? Kudu diilangi sih sebelum melakukan wudhu agar tidak merubah air tersebut. Nah, termasuk contohnya malih baik laki-laki atau perempuan khususnya sing nom-nom niku sing sering gawe body lotion. Nah, body lotion ini biasanya di dekek tentangan kali sikil kan ngoten. Lah body lotion niku lek mboten dihilangi dhisik, maka ketika basuhan pertama air wudhu niku pasti akan airnya itu berubah menjadi putih. Kecampur napa? Kecampur body lotion niku. Nah, maka itu tidak sah wudhunya. Jadi kudu dihilangi sih. Mane disunahkan sebelum wudhu lapo? Kita cuci tangan dulu. Disunahkan digoleki kira-kira kotoran-kotoran yang nyelempit di sela-sela jari kita atau di bawah kuku kita. Niku dibersihkan sih. Nah, baru kemudian nopo kita wudhu. Termasuk nopo malih sabun utawa sampo. Nah, itu juga mempengaruhi air sehingga tidak boleh orang yang mandi. Ya, biasanya wong junub niku kan lek ngarani wong kuno niku ya kudu adusnya apa? Adus keramas kan ngoten nah. Lek junub adus keramas. Lah karena tidak dijelaskan lebih lanjut adus keramas, akhirnya ketika dia mandi besar dia langsung memakai sampo. Lah niki mboten bareng. Ngoten lho. Jadi yang dipakai mandi besar itu harus betul-betul air yang mutlak. Air yang belum tercampur oleh apapun, baik itu sabun ataupun sampo. Nah, terus lek niat adus gede napa? Niat adus gede. Okay. Ketika mengalirkan air pertama kali ke badan, okay, niku mboten bareng wonten anggota badan kita yang kena sabun mboten bareng. Kudu sik niku mantun kuwabeh ruwoto, okay, ruwoto semuanya sela-sela badan kita roto, semuanya sudah terbilas, okay, baru kemudian lek jenengan kepingin sabunan monggo. Tapi lek sik kait niat adus gede jebyur mantun ngonten dereng ngeratakno nang awak langsung sabun digawe, langsung sampuan digawe. Lah niki mboten sah. Kenapa? Airnya berubah. Sedangkan bersucinya belum selesai. Nah, yang kelima, syarat berikutnya adalah menghilangkan najis. Sehingga sebelum mandi atau wudhu, ya, terlebih dahulu wajib menghilangkan najis yang nempel di tubuh kita. Nah, kudu diilangi, kudu teliti. Yang keenam adalah menggunakan air yang suci mensucikan. Nah, air yang suci mensucikan adalah air yang tidak berubah warna, rasa dan bau, atau sifatnya ini tidak berubah. Yang mana perubahannya ini bisa mempengaruhi kemutlakan air. Contoh, terkena campuran kopi sehingga airnya berubah menjadi air kopi. Lah ini tidak bisa dipakai untuk bersuci. Kenaan campuran teh dipakai untuk bersuci wudhu, tidak boleh. Air teh tidak boleh dipakai. Ono lek wong kate dadi manten adus kembang. Lah kembang ini ki kalau sampai terus kembangnya digawe wudhu, banyu kembang niku lho digawe wudhu. Lah kalau banyune itu menjadi wangi karena kecampur kembang, lah niku mboten sah didamel wudhu. Ngenten lho, adus kembang, adus gede kayak kembang. Nah ngoten. Lah niku mboten saged. Cek apa cek wangi. Cek tetep disenengi terus sampai bojone. Kan ngoten, tapi langsung berarti adus langsung dicampur kembang. Ya mboten bareng. Kenapa? Karena airnya bisa berubah
apanya? Baunya menjadi wangi. Lah niki tidak sah dipakai untuk bersuci. Nonton. Termasuk malih sing biasanya kejadian yang sering kali kula temoni niku lek kula silaturahim ten rencang-rencang. Nggih. Ketika numpang ten jeding ya, ternyata jedinge niku kecemplungan sabun batang utawa kecemplungan Pepsodent utawa pasta gigi odol, sehingga air di dalam bak mandi tersebut warnanya berubah menjadi keputih-putihan atau menjadi wangi karena sabun yang masuk itu. Lah niku mboten saged didamel bersuci. Kenapa? Karena airnya berubah dari sifatnya yang mutlak itu tadi. Paham niki nggih? Makane lek kita pas ndekek sabun, khususnya yang sering terjadi itu adalah di jedinge pondok. Jadi di jedinge pondok itu kadang lari-lari santri itu ndekek sabun, sampo utawa odol ndek pinggire bak mandi. Marungono lugur karena dirumangsani duduk tek dhewe dijarno. Lah karena dijarno dibiarkan airnya menjadi putih dadi wangi sebab mambu sabun niku mau. Lah iku digawe cawi yo gak sah, digawe wudu gak sah, digawe mandi juga gak sah. Kenapa? Karena sudah berubah sifatnya. Paham niki nggih? Nah ini kudu ngati-ngati, khususnya lari pondok santri-santri kudu ngati-ngati. Manten. Terus kemudian yang dikatakan air suci dan mensucikan adalah juga belum pernah digunakan untuk bersuci. Jadi tidak pernah sebelumnya dipakai untuk bersuci atau dipakai untuk menghilangkan najis. Contoh, jenengan wudu karena banyune entek, iki tandon entek. Akhirnya wudu, ya apa caranya cek iso wudu? Situkne wudu nek dhuwur, situkne nadai bekase wudune koncone sing wudu nek dhuwur. Lah niku mboten bareng. Kenapa? Karena sudah dipakai bersuci. Itulah yang dikatakan air suci tapi tidak mensucikan. Maksudnya napa? Mustakmal. Nah, yang dikatakan air mustakmal itu air bekas pakai, air bekas yang dipakai untuk bersuci dan menghilangkan najis. Itulah yang dikatakan mustakmal. Lah saniki pertanyaannya, terus ya apa syarate air suci mensucikan niku? Ya. Syaratnya air suci mensucikan itu yang pertama, dia tidak boleh terkena najis. Ya. Baik itu bisa memberikan perubahan kepada air atau tidak. Apabila airnya kurang dari 2 kulah. Nah, ngaji ya ono yaine, ngaji fikih, pokoknya air 2 kulah, air 2 kulah, air 2 kulah. Lek ditakoki, ya opo sih air 2 kulah iku ditakoki. Maksudnya air 2 kulah iku opo? Gak ngerti. Wis pokoke ngono ngajine air 2 kulah. Nah, saniki. Napa air 2 kulah itu? Air yang lek diukur kurang lebih lek secara liter itu 174 liter air 2 kulah nih, kurang lebih 174 liter. Waduh, mosok katene ngukur banyu ndek bakate ditimbang kan mboten mungkin. Lah terus ya napa, kurang lebih seandainya ada bak air ya itu lebarnya 60 cm, dalamnya 60 cm. Itu 2 kulah. Nah, kari ngiro-ngiro, semisal jenengan nggak ada tangan iki jenengan ukur, kira-kira tangannya jenengan itu 60 cm sak piro. Semisal 60 cm mulai ujung jari sampai sikut. Maka ketika jenengan delok banyu jenengan ukur lebokno tangan. Jeluk. Oh, lalek wis dhuwure sikut berarti luwih dari 2 kolah. Ngoten gampange. Nah, terus lebare lebih dari 60 cm. Lah niku 2 kolah, kira-kira ning ngoten. Lah, kalau airnya kurang dari 2 kolah, baik berubah atau tidak, lek kelebon najis nggih najis. Contoh, kelebon teleke cecek. Cecek nih. Kan tuwiti ya. Celek cecek nih. Kadang gede jeding ya menclok-menclok. Ya, ngejari nyamuk. Kan nonton ah? Mari mangan
Nelek kena Dik bak jeding ditelok. Kalau jedingnya itu kurang dari 2 kol lagi najis. Ngoten lho. Lah carane cek gak najis ya apa? Diisi. Kerane diurupno. Cek dadi lebih dari 2 kolah suci. Paham ini nggih? Tapi lek kurang makane nggih sing sergep-sergep ngurupno keran ngisi bake mandi. Ngoten lho. Bak jeding niku. Nah, walaupun berubah atau tidak berubah, kalau kurang dari 2 kolah najis, lek kena najis. Tapi kalau lebih dari 2 kolah, semisal lebih sak blumbang, kecemplung najis, apabila tidak berubah, nggih mboten najis. Semisal ono tiang di blumbang, ono arek pipis, ya, selama tidak menjadikan berubahnya air blumbang niku, nggih tetap suci. Ono napa kuning-kuning kanyut, ya, moro-moro ngambang, selama tidak memberikan perubahan terhadap blumbang itu tetap suci. Kecemplung bangkai ayam, bangkai bebek, utawa ono kebo kecemplung kedelep, nggih, batang temeriku, selama airnya tidak berubah, tidak najis. Apabila airnya lebih dari 2 kolah. Kalau kurang dari 2 kolah, baik berubah atau tidak berubah, najis. Ngoten to. Duwe bak cuwili marungono ana tikus kecemplung mati. Nggih. Nggih najis kabeh. Ngoten lho. Nah niki kudu ngati-ngati. Ngoten lho. Mantun-mantun syarat air lagi yang suci mensucikan adalah tidak tercampur benda suci yang dapat merubah sifatnya air. Contohnya apa? Nggih seperti air kopi niku wau. Kelebon kopi dadi banyu kopi. Lah niki walaupun lebih dari 2 kolah ndak bisa dipakai bersuci. Nggih. Wudu gak ono banyu putih, gak ono banyu Coca-Cola. Atau Sprite. Ya ndak bisa dipakai wudu. Ngoten nggih. Nah, mantun ngoten. Nggih. Niku yang pertama tadi tidak terkena najis, nggih, baik berubah atau tidak apabila airnya kurang dari 2 kolah. Kalau lebih dari 2 kolah, maka dilihat apakah berubah atau tidak. Lek berubah maka najis, kalau tidak berubah ya tidak najis. Yang kedua, tidak tercampur dengan benda suci sehingga merubah kemutlakan air seperti kecampur teh, kecampur kopi. Ngoten nggih. Jenengan kora-kora aras-arasen ngelucur. Akhirnya mari mangan rawon, mangan soto langsung dicemplungno. Akhirnya berubah. Ono rodok mambu sotone, mambu rawone, jedingane. Nggih. Berubah tidak bisa dipakai untuk bersuci. Yang berikutnya adalah yang ketiga, tidak mustakmal. Lah, nopo sih air mustakmal itu? Air yang kurang dari 2 kolah yang sudah dipakai untuk bersuci atau menghilangkan najis. Itu mustakmal. Lah, cirine mustakmal itu, lek semisal kita sudah memakai wudu, niku yang terpisah dari kulit itu mustakmal. Kalau masih nempel di kulit buatan mustakmal. Makanya orang itu sebenarnya bisa wudu dengan memakai aqua, gelas aqua nih. Gelas aqua nih itu bisa dipakai wudu. Sempurna. Carane ya napa? Dibolongi cili. Sak sedotan niku. Dut ngoten. Mantun-mantun didamel basuh wajah. Lihat. Selama air itu belum lepas dari wajah, diratakno. Nah, sampai tuntas. Dan itu bisa. Ngoten lho. Cukup. Ngoten. Nah, biasanya konten-konten itu sing darurat. Lek kondisi haji, ten Mina, ten Arafah, nggih. Wis gak iso katene nang jeding. Akhire gawe banyu aqua, banyu gelasan, wudu. Nah, ngoten lho. Waktu ini melaku nang kono tempat wudu kadon antri. Nah, wonten wudu. Damel banyu ndek gelas niku wae. Nah, wonten.
Bisa. Nah, nggih. Pun. Manten-manten syarat air mustakmal itu harus memenuhi beberapa syarat untuk bisa dikatakan air mustakmal itu. Syaratnya adalah yang pertama airnya kurang dari 2 kolah. Jadi kurang 2 kolah dipakai bersuci atau menghilangkan najis berarti mustakmal. Yang kedua, pernah digunakan untuk nopo? Membasuh basuhan yang wajib. Jadi wudu niku basuhan sing wajib adalah basuhan pertama. Basuhan kedua, basuhan ketiga niku sunnah. Jadi sing wajib niku basuhan pertama top. Maka ketika membasuh di basuhan pertama, usahakan wudu itu betul-betul rototo. Ngoten lho, wajah basuh wajah pada basuhan pertama betul-betul tuntas. Karena itulah yang basuhan wajib. Jadi tuntas. Baru dibaleni yang kedua dan yang ketiga itu sifatnya sunnah. Ngoten. Nah, niku syarat-syaratnya air mustakmal. Yang ketiga adalah sudah terpisah dari anggota badan. Ya, seperti wau, nggih. Lek ana wong wudu, mareng ngono wudune wis netes, maka air yang netes itu mustakmal. Tapi kalau sik nempel ten kulit, maka diratakno terus sampai sempurna ten tangan iki, itu tidak mustakmal. Nah, makanya memungkinkan orang itu bisa wudu dengan memakai aqua gelas niku memungkinkan. Dibolongi cuili sak sedotan niku. Niku saged. Mantun-mantun tidak ada niat untuk mengambil air. Niku syarat yang keempat. Sengaja untuk mengambil air. Sebab orang yang mengambil air dengan sengaja gaya bersuci, berarti itu sudah termasuk napa? Air yang sudah dipakai untuk napa? Bersuci. Nah, mantun. Niku syaratnya mustakmal. Yang berikutnya adalah 6 menit. Yang ketujuh, syarat-syaratnya wudu dan mandi adalah sudah masuk waktu sholat bagi orang yang daimul hadas. Lah niki sing-singen kula terangaken. Nanti kula terangaken tiang-tiang sing istihadhah bagi perempuan atau beser bagi laki-laki dan perempuan. Maka cara bersucinya dia harus sudah masuk waktu sholat. Lek sadurunge salat mlebu waktu salat mboten sah bersucinya. Lah, bersucinya orang yang daimul hadas bagaimana? Satu, yang pertama, dia harus napa? Istinja, cawi. Yang kedua, segera melaksanakan wudu, nggih. Wudunya dengan niat li istibahatis shalah atau nawaitul wudu'a li istibahatis sholat atau lek basa Jawane saya niat wudu agar diperkenankan sholat. Jadi wudune bukan nawaitul wudu alirofil hadatsil aswari fardholillahi ta'ala, boten sah wudu boten. Bagi orang-orang yang daimul hadas atau orang-orang yang terus-menerus mengeluarkan hadas. Contohnya apa? Wong wedok sing istihadhah, wong lanang dan wong wedok sing beser. Kemudian apa? Dia kudu ngumpet. Oh, istinja terus marang wonten ngumpet saluran yang beser itu tadi. Okay. Yang ketiga dia kudu segera wudu, okay. Terus yang keempat dia harus segera melaksanakan sholat, tidak boleh ditunda-tunda. Apa sebabnya? Kuwatir lek ditunda-tunda besere metu, pipise metu, darah istihadhoe metu, selak kedisian metu. Maka kudu ndang-ndang age-age sembahyang. Dan keempat tata cara orang bersucinya daimul hadas ini harus di dalam waktu sudah masuk waktu sholat. Apabila di luar waktu sholat boten sah, kudu mbaleni. Nah, dan juga wudunya orang-orang yang daimul hadas hanya cukup digunakan untuk melaksanakan 1 kali sholat fardu. Jadi wong sing beser sing wonten sing beser sing ten masjid niki wau wudune digawe salat maghrib boten pareng digawe sekalipun belum batal tidak boleh digunakan untuk melaksanakan salat isya. Dia kudu wudu maneh,
kudu istinja maneh, kudu ngumpet maneh, kudu segera wudhu dengan niat yang li istibahati sholat, baru kemudian segera melaksanakan sholat. Tidak boleh digawe jagung, digawe nyeruput kopi, digawe ngombe wedang sik mboten pareng. Jadi dia kudu langsung segera melaksanakan sholat. Dan disunnahkan bagi orang-orang yang istihadah ini mengakhirkan sholat apabila dirasa beser atau istihadahnya itu bisa mampet. Nganten lho. Dadi lek aku lek salate iki sik tas, apa lek saiki aku salat iki pas banter-bantere aku beser. Nah, maka disunnahkan untuk mengakhirkan salat. Jadi cek gak dihindari bantere metune beser niku wau lho. Nah, ngonten. Makanya tidak melulu orang yang sholat di awal waktu niku nggih api. Ngoten lho. Bagi orang-orang sing beser malah dikongkon di akhir waktu apabila napa dia meyakini besere iso mampet. Lah niku lah napa indahnya agama Islam niku. Dik ngarep ya tetep oleh api, dik buri sing kancrit dhewe ya tetep oleh api. Tapi kesemuanya itu wonten syarat-syaratnya. Salah satunya adalah syaratnya wong sing beser. Yang kemudian yang terakhir adalah syarat-syaratnya mandi dan wudhu adalah dia harus mengetahui tata cara bersuci. Maksudnya nopo? Menghilangkan hadas dan menghilangkan najis kudu ngerti. Dadi wong-wong sing adus gede, sing wudhu gak ngerti syarat sah rukune wudhu dan adus gede mboten sah. Makanya perlu tiang niku ngaji. Mboten sah tiang-tiang sing mboten ngerti. Apa rukun-rukune wudhu napa? Dia gak ngerti, gak sah wudhunya. Mboten sah. Mek wudhu-wudhu tok wis pokoke aku tiru-tiru bapakku biyen wudhune kaya ngene. Koncoku wudhune kaya ngene tiru-tiru. Ditakoki, "Ya apa syarat sah rukune wudhu?" Adus, dia gak bisa jawab, gak sah wudhu. Karena itu menjadi syarat. Makanya orang yang berilmu itu memiliki tingkatan di mata Allah beberapa derajat, salah satunya ini. Ibadahnya jauh lebih sempurna dibanding orang-orang yang tidak berilmu. Sambut kelas. Kurang kali menit. Pun. Wonten pertanyaan mboten? Bapak-bapak, ibu-ibu. Assalamualaikum wa'alaikuna niki kula mboten ngertos wae. Wa'alaina walau wa'alaikuna mboten wonten. Mesti bahasa wa'alaikuna niku mboten wonten. Bahasa Arab wa'alaiku niku alaikuna niku mboten wonten. Wontene itu alaikum alaina. Alaika alaina. Nah niku wonten. Assalamualaikum salam. Semoga keselamatan kepadamu semua. Assalamualaikum wa alaina dan kepada kita. Lah niku wonten. Nah, tapi lek wa alaikuna mboten wonten. Dadi assalamualaikum wa alaina. Sing asline sing leres niku wonten. Wa alaina warahmatullahi wabarakatuh. Lah kalau nyampaiaken wonten tiyang sing disampaiaken ta mboten? Assalamualaikum warahmatullahi. Misal kula ngucapaken salam teng jenengan, assalamualaikum. Nah, berarti jenengan enggak ada kewajiban jawab. Wonten. Tapi lek salam dhewe nggih mboten perlu dijawab. Nah, kados yang disunahkan adalah masuk ke rumah walaupun tidak ada penghuninya, niku dikengken salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Ngoten. Terus matur-matur disunahkan baca qul huwallahu ahad. Nah, mboten napa. Dadi lek ngapunten lek waalaikumna kula mboten ngertos. Maksudnya kalimat tata bahasane niki mboten bener. Kalau waalaikum mboten wonten artine. Ngenten alaikumna. Sing leres niku alaina.
alaina maknane kepada kita. Kalau alaikuna mboten wonten artine. Sak ngertos ngonten nggih. Nggih diutarakan kepada orang nggih jenengan ya kudu jawab. Kalau sendiri nggih mboten. Ngonten nggih. Sampun nggih? Ngonten. Alafu minkum muga-muga menapa ingkang kita pelajari bersama niki diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita diberikan kesehatan lahir batin, rezeki yang berlimpah, ilmu yang manfaat dan keluarga kita yang sedang sakit semoga diangkat sakitnya dan ahli kubur kita diampuni dosa-dosanya, diterima amal baiknya dan dijadikan alam barzahnya menjadi bagian dari taman-taman surga. Amin amin ya rabbal alamin. Alafu minkum wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.